Deina'n munud o'r gêm wedi chwarae, ar San ar gic. I gyfeiriad Reid yr amddiffynwr, a'r golwr yn clatio mewn i'w gilydd, a ffori ar ergyd mae'n taro'r postyn, ac yna'n cael ei chlirio gan Davies y capten. Cyfle cynta'r gêm, a hwnnw'n syrthio'r tîm cartre, y golwr a'r amddiffynwr ar draws i gilydd, a Pont Ardawe yn reit lwcus. Dolwyd gwaith da, Alan Bailey fyny. Lloyd yn ei gosod i Gary Taylor. Lle blaen, Taylor yn codi ben, yn ergydio! O, fymryn heibio'r postyn. Fe fydd ohona wedi bod yn un o'r goliau enwocaf yn hanes clwb Pont Ardawe. Tair munud i chwarae yn yr ail hanner, mae'n parhau'n di sgôr. Davies y capten yn penio'n glir. Mae'n bech ag Arsan. Ergyd yn cael ei gwiro, mae'n ail gyfle. Arsan eto, mae'n cael ei faglu, ac mae'r dyfarnwr Mark Petch yn pwyntio at y smotyn. Golwg a anghrediniaeth pur ar wyneb Davies, ond mi oedd hi'n gicwr smotyn. Jamie Reid sy'n drosti. Reid yn rhwydo! Sgoriodd Reid ddeng mlynedd yn ôl yn y ffeinal i Fangor. Mae wedi rhoi un troed yn rownd yr wyth olau cefn heddiw. Dwbiaga, ddim ddim yn cli yn colli allan i Steph Edwards yn nawter. Mae'n ddigonedd o leo o flaen Ramirez Howard ar yr ochr bella. Mae'n ddain y canol, Reid i fi'n o ffori o'r llall. Y cloesiad i mewn, Reid yno, o ffori ar y postyn pella. Fe ddylai fod i taro'r nod. Aylward, colli allan i'r ffori ar ei sodle. Mae Deacon yno. Deacon ar ergyd, un fach graf. Defnyddio'r amddiffynwr i ddallu'r golwr. Dwy funud sy'n weddill, Arsan ar gic. Reid i fyny, a Reid yn sgorio. Mae'r gwallt i gwynnu, ond mae'r talent dal yno. Peder mewn dwy i Jamie Reid. Y tîm isa allan o'r gwpa nawr, dos bosib, a cefn yn yr het i'r wyth ola. Ie, ni'n just gorau ymlacio, ti'n meddwl o flaen gol. Dwi'n meddwl, dyn ni wedi cael shot ar gol hanner cynta, am gyd ar possession a'n ei gael yn efo. Ond ail hanner, dyn ni gael chwech cyfle'r gol. So, fel ti'n deud, Jamie di dod i fyny a dangos i profiad eto. So, dyn ni'n het ac dyn ni'n hapus am hynny. Immensely proud. If you're asking for a performance, that was it. I thought we were organised, disciplined. The game plan was superb, the boys executed really well, and well, you can see second half, we've had some brilliant chances and could have been a different game.